Awe, manera bo sta wak, un bia mas mi ta na At Gloria. Awe, mi tin gana di come algo italiano. I ta p'esei mes, awe mi a bin busca e special lunch cu nan tini na Olive Garden. Sigui mi. Konta nos un poko, m'a tende ku bo tin un tremendo plato pa e lunch special. Konta nos un Sí, tiki. nos tin un par di opshon di lunch special, hopi gusta, hopi pidi. Nos tin un cheese ravioli, nos tin spaghetti ku meatballs òf meat sauce. Bo tin e opshon di five cheesiti ku ta un di esun nan mas pidi. Nos tin e lunch special den fettuccine bowl, fettuccine ku alfredo sauce. Bo por haña asta un lasagna. I un chicken parmigiana. I mihó atrobe nos tin un shrimp scampi tambe. I di ki ora pa ki ora esaki ta? Ok, esei ta kuminsá di dies unor di mainta manera nos habri te ku tres or di atardi. Tin un manera por ta mester tuma kontakto ku bosonan? Tin un number di telefon ku nos tin ku yama òf bo djis presentá kinan? No, por presentá. Nos semper ta open pa lunch. Ta nos ta recomenda toch haci reservation so tin biahe bo bira un tiki druk ora di lunch pero tambe nos ta acepta walk-in walk-in. Conta mi pasobra mi a tende cu mi por refill tambe kico mi por refill? Ok e special special di nos e mas popular na Aruba y e unico lugar na Aruba cu bo por refill ta akinan nos tin never ending refill di soup or salad y breadsticks y si bo ta bebiendo refresco tambe ta refill dus unlimited. Wow! E laga mi bisa bo y tur esaki ta pasa na Olive Garden. No lubida for di djaluna pa djabièrnè di diesnor te ku tresor. Kontami, nos por bin ku famia òf si tin un reunion? Konta nos. Ok, e parti importante ku nos tin kinan, nos tin un private room, nos family room. E ta karga te ku ocho persona. Si bo ke bin ku bo famia òf bo tin un reunion, bo tin un meeting di kompania, nos tin un private room, asta kòrtina nos por sera, ta full apart di e restaurant, unda bo por sintia trankilmente disfrutá di bo lunch òf bo dinner. Invitá pueblo di Aruba pa e special di boso lunch di djaluna. Mi ta invitá tur hende di djaluna pa djabièrnè, di dies unor pa tres or, bin disfrutá di nos lunch, nos unlimited soup and salad. Breadsticks y drinks, soft drinks, soft drinks. Kiko bo ta bay treat mi awe? Awe mi ta treat bo nos cheese ravioli y nos chicken parmigiana. E ta bay bin cu su sopi di chicken and gnocchi y e ta bin cu nos salada y breadsticks. Shona, laga mi bay come un rato asina aki pa despues mi bisa bo con Dushi e ta. Kere nan mes, bo tende? Mi no por mas. Te otro biaha. Olive Garden. Mwah.